Республикӑра ҫемье фермисем нумайлансах пыраҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх пулӑшу пани хавхалантарать. 2012-мӗш ҫултанпа фермерсене 920 ытла миллион тенкӗлӗх 112 грант уйӑрнӑ. Унтанпа пулӑшу калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫавӑн евӗр тӗреве Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Валентин Павлов та тивӗҫнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн ҫитӗнӗвӗсем пирки Надежда Александрова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак ҫӗрсем 2007 ҫулччен пушӑ выртнӑ. Кунта мӑянпа пиҫен кашласа ларнӑ. Ҫавӑнпа та Валентин Николаевичӑн нумай тӑрӑшма тивнӗ. Вӑл 3 гектартан пуҫланӑ. Малтанах ҫӗрулми, тулӑ ӳстерсе пӑхнӑ. Халӗ унӑн 627 гектар. Тӑрӑшуллӑ ҫӗр ӗҫчен ҫакӑнпа чарӑнса ларасшӑн мар. Тыр-пул лаптӑкне тата анлӑлатас тӗллевлӗ. Камшӑн мӗнле, конечно, но маншӑн паян куна вӑл шутланать сахалрах. 2023 ҫулта ҫуракинче акса хӑварнӑ 623 гектартан шутланать 130 гектар кӗрхи тулӑ, Московский 56, 22 ҫулта кӗркунне акса хӑварнӑ. 230 гектар ҫурхи тулӑ, 190 гектар урпа. Унта пур тепӗртак ӗнтӗ курӑк, вӗсене ҫулса типӗтетпӗр, утӑ тӑватпӑр. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пырап. И тепӗр мӗн пур, самый малтанхине каласа хӑвармарӑм, самый кирлине 38 гектар ҫӗрулми. Плансам 50 гектартан каймалла ҫирӗн. Патшалӑх пулӑшнипе фермер ҫӗрулми управӑшӗ хӑпартнӑ. Ҫавӑн пекех иккӗмӗш ҫӑкӑра суйласа тирпейлемелли хатӗрсем туяннӑ. Пӗтӗмпе 1 миллион та 200 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Халӗ пысӑках мар йышпа та нумай ӗҫ тума пулать. Валентин Николаевич хӑй те ялан уй-хирте. Фермер патӗнче пӗрмай 5 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен пӗри Дима ывӑлӗ. Ывӑлпала эпир в основном мӗнле каламалла, пӗтӗм техникипеле ӗҫлеме пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та пире ҫӑмӑл мӗншӗн, если пӗр ӑнсӑртран пӗр тракторе ӗҫе тухаймар пулсассӑн, унта чирлесси вот каланчӑк калам тем те пулать пурнӑҫра, пурте семейный. Эпир или эп ларса тухса кап руль умне, или ул ларса тухса кай. Пирӗн ҫавӑнпа та, что трактор техника ларать, ӗҫчен ҫукки пирки ӗҫ малла каймасть тесе пулмасть. Эпир пынӑ чухне кӗрхи тулӑ пуссинче 2 комбайн ӗҫлетчӗ. Сӑмах май, пӗрне 12 ҫул, теприне 2 ҫул каялла туяннӑ. Ҫапах та иккӗшӗ те ҫӗнӗ пекех курӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курни тата тӗрӗс усрани куҫ кӗрет. Техникӑна кунта хаклаҫҫӗ, ҫумӑр юр айӗнче хӑвармаҫҫӗ. Трактор машин валли ятарлӑ ангар хатӗрленӗ. Хуҫалӑх аталансах пынипе ял ҫыннисем те кӑмӑллӑ. Вӗсене ӗҫ пулни хавхалантарать. Ну, ӗҫлеппӗр, магин таран пулсаппӑр, кунтаппӑр. Ҫемпек ӗҫлесе пынатпӑр. Латӑмлӑ пур, атту ял ташшанах пӗтмелле. Яла поддерживать хӑйне, пулӑшать. Эпир ӑна пулӑшатпӑр. Валентин Николаевич паянхи майсенче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пулать тет. Уйрӑмах патшалӑх тӗрев кӳни аталанма пулӑшать. Ниҫта та ҫӑмӑл ҫукка, тӗрӗссипе каласан. Ну, ял пурнӑҫӗ тата йывӑртарах. Эп те килӗшетӗп мала. Вӑл ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Но ҫавна пӗлсе тӑмасассӑн, ҫав ҫӗр ӗҫӗнче йывӑррине пӗлсе тӑмасӑр кӗрсе кайса ӗҫлемелли мар, конечно. Если хӑв пӗлен, что йывӑр, мӗнле калас пулать, хӑвна хӑв шанан тӑк ӗҫлетӗн. А ҫӗр ӗҫӗнче ӗҫлеме интересас тумассӑн, ну, чун туртмассӑн пулмасть ҫул ӗҫ. Ӑна парӑнса ӗҫлес пек, чунпа ӗҫлес пек. Ҫакӑн пек мал ӗмӗтлӗ ҫӗр ӗҫченӗсене республикӑра малашне те пулӑшса пырӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫемье ферми гранта тивӗҫессипе кӑҫалхи конкурс вӗҫленнӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи 4 фермер патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫӗ. Унсӑр пуҫне перспектива грант тӗлӗшӗпе те 30 яхӑн заявка йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.